yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa chyawm gaw, anhte Madu Yesu Hkristu a htani htana asak rai nga ai. Ngwipyaw kabu gara ai jahpawt manap rai u ga law. Dai hpawt di, kalang mi bai, Karai Kasang a sak hkrung ai mungga hpe e, wenyi n-gun atsam jawm la na matu, kalang bai ahkying aten hpe lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn nngai law. Dai hpawt di, hprim hpram ahkying aten hta e, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e, anhte Karai Kasang a chyeju galaw ai hpe e, hkam la lu ai sak hkrung hkawm sa lam ngu ai ga baw npu kaw e, anhte wenyi n-gun atsam jawm la ga, ngu nna ga saw mayu ai hku re. Chyum ga npawt hku na, Esaia daw kaba 42, daw kaji 16 rai na re. Esaia daw kaba 42, daw kaji 16, myit hten ai ni hpe shanhte n chye ai lam hku ngai lakawn wa nna, shanhte n lai yu ai lam hta na woi wa na nngai. Shanhte a nsin hpe ngai nhtoi shatai nna, magaw ai lam hpe e shading na we ai. Dai chyeju ngai galaw nna, shanhte hpe kau da na n rai. Ndai Chyum daw gaw, Israela amyu masha ni Babulon kaw e bawng dung nga ai ahkying aten hta e, Karai Kasang gaw shanhte a akyu hpyi ai nsen hpe e madat ya sai, shanhte hpe e kau tawn da sai, nga nna myit kaji garen nga ai ahkying aten hta e, myihtoi Esaia hku nna dan dan leng leng, Yehowa Karai Kasang gaw shanhte hpe e n kau da ai sha, chyeju galaw na lam hpe e tsun ai Chyum daw rai nga ai. Myi hten ai kaw na mung, anhte yawng hten za mat sai kaw na mung, shanhte ni bawng masha hku nna bawng dung mat wa ai hkrum ai kaw na mung, gyit hkang da hkrum ai kaw na mung, Karai Kasang a ga n madat n mara nna, yubak a nsin kaw na mung, Karai Kasang Yehowa gaw shalawt dat na re ai lam tsun ai lam rai nga ai. Dai hta sha n-ga, shanhte hpe e, kaji kawa ni hpe e jaw da ai, mungdan de e bai shaga wa na Karai Kasang re ai lam hpe e tsun da ai Chyum daw rai nga ai. Ndai lam ni mahkra gaw, shanhte a na shakut ai atsam hte e n mai byin sai ahkying aten hta e, Yehowa Karai Kasang chyeju galaw ya na re, nanhte hpe e kau tawn da na lam n re ai, nga hpe e Karai Kasang tsun ai, ngu ai Chyum daw rai nga ga ai. Dai ni, anhte mung, 2024 ning hta e grau nna, kaja dik ai hku, 2025 ning ngu ai shaning hpe e, Karai Kasang anhte a matu hkyen lajang tawn da ya ai, ngu ai hpe e, anhte myit mu myit hkut hte e kam ga. Dai ning 2025 ning hta e, Yehowa Karai Kasang gaw anhte langai hkrai hta e, anhte a dinghku hta, myu sha ni hta e, anhte a uhpung uhpawng ni hta e, mungdan ni hta e, chyeju galaw na shaning re, awng dang ai lam law law hpe e jaw ya na shaning re, ngu hpe e kam nga ga. Kalang lang anhte gaw, anhte hpe e awng padang jaw ya lu ai gaw Yehowa Karai Kasang re. Anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang ngu nna n-gup aga kaw na tsun nga ga nga timung, myit kaw na gaw, gaw mai byin na kun, byin gaw byin na kun, nga na n kam ai, hkrit ai, tsang ai myit ni rawng nga ai ni anhte rai nga ga ai. Israela amyu masha ni mung ndai zawn sha re, shanhte bawng dung nga ai aten hta e, Karai Kasang gaw anhte a ga hpe e madat sai, anhte hpe e kau tawn da sai, nga na amyit shaw shi shap let hkrit tsang nga ai ahkying aten hta e, Karai Kasang gaw ndai lam hpe e tsun ai lam rai nga ai. Anhte a makam masham kaji kawa ni hpe e Chyum laika kaw e yu ai shaloi e, Chyum laika hta e mu lu ai. Nkau kau gaw dinghku hpe e gaw kap ai, nkau kau gaw dinghku hpe e jahten sharun ai, nkau kau gaw uhpung uhpawng hpe gaw kap ai, nkau kau gaw shanhte du ai uhpung uhpawng kaw hten run ai lam byin ai, nkau mi gaw mungdan hpe e gaw kap ma ai, nkau mi gaw mungdan hpe e jahten sharun ai ni tai ai. Makam masham lam hta e kamsham ai hte e galaw sa wa ai ni gaw, dinghku hpe e gaw kap lu ai, uhpung uhpawng hpe e gaw kap ai ni, mungdan hpe e gaw kap ai ni tai nga ai. Anhte Chyum laika hta e Hebre daw kaba 11, daw kaji 1 kaw na 2 kaw e, makam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam tau chye lu ai hpe ngu ai rai nga ai. De a majaw mung, moi na ni gaw sharawng awng ai sakse hkam ya ai lu la ma ai. Dai ni, anhte Chyum laika kaw e makam masham a kaji kawa rai nga ai Abraham, shi hpe Karai Kasang shaga la ai shaloi e, shi a kanbau magam bungli re sumla tawk ai hpe e, magam bungli hku na galaw nga ai ahkying aten hta e, kamsham ai langai hte sha shi galoi mung n du ga ai ga de e, Karai Kasang a ga madat let pru sa wa ai shaloi gaw, kashu kasha law htam ai chyeju, lamu na shagan ni daram, zaibru jang na zaibru ram, law htam ai chyeju hpe e hkam la lu ai. Lamu ga a madu tai lu ai. Shi du ai shara kaw e shaman chyeju, hkan nang ai chyeju hpe e lu la ai. Anhte nkau mi gaw gaw gap ai ni tai ai zawn, nkau mi gaw tinang du ai shara kaw e hten run ai, jahten sharun ai, shabra ai lam ni hpe e galaw ai lam hpe mung Chyum laika kaw mu lu ai. Ya Abraham hte e Lawt a na sak hkrung hkawm sa lam hpe e yu ai shaloi e, ndai ushat jaw na dusat ni grai law wa ai shaloi, shara garan ai shaloi, Lawt gaw grau na sit lali ai shara de e la ai. Abraham mung Lawt hpe e shawng lata la shangun ai, ngu ai hpe e mu lu ai. Sodom hte e Gomora hta e sum gap na nga ai shaloi, Lawt gaw hten za ai lam hpe e hkrum nna, dai mare hpe e jahten kau ai hpe e hkrum ai, ngu ai hpe e anhte mu lu ai. Dai hte maren, Mawshe a sak hkrung hkawm sa lam hpe e yu ai shaloi i, Mawshe gaw hkawhkam wang kaw e shi apyaw sha nga lu ai. Rai timung, shi hpe e Karai Kasang shangun ai magam bungli hpe e galaw ai, shi a arawng aya, pawa, ana ni hpe e tawn da na, Karai Kasang a ga madat let e 430 ning tup mayam yam ai Israela amyu masha ni hpe e, Egutu mung kaw na mayam yam ai kaw na woi shalawt wa ai, nam mali kaw e woi lakawn wa ai ningbaw ningla tai ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai. Yawshu a sak hkrung hkawm sa lam mung dai hte maren re, Karai Kasang a ga madat ai shaloi e awng dang ai sak hkrung hkawm sa lam hpe e lu la ai, Karai Kasang a ga madat ai shi a masha ni madat ai shaloi gaw hkrat sum ai lam hpe e lu la ai. Yawdan hka hpe e rap nna majan gasat ai shaloi e gaw awng dang ai lam law law hpe e lu la ai, ngu ai hpe e mu lu ai. Dai ning anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e mung, 2025 ning ngu ai hta e awng dang ai sak hkrung hkawm sa lam hta e anhte hkawm sa lu na matu, lu la na matu, anhte gara hku sak hkrung hkawm sa ra na ta? Ya ndai gaw 2025 ning, nambat langai lang na shata, January shata kaw e anhte sak hkrung nga ai re. Dai majaw, shaning nnan New Year ngu ai ndai hpe e anhte English ga si word hpe e anhte sak hkrung hkawm sa lam hpe e shaleng nna, anhte sak hkrung hkawm sa wa ga ngu na ga saw mayu ai hku re. Dai majaw New Year ngu ai ga si hpe e shawng nnan na, nambat langai lang na ga si N ngu ai gaw, ningnan re ai, anhte i, new ningnan re ai. Ehpesu Hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4, daw kaji 24 gawng shingyan ningnan, Hkristu hta e gawng shingyan ningnan ngu hpe e tsun ai. Roma hpung masha ni gaw shagun dat ai laika daw kaba 12, daw kaji 1 kaw na 2 hta e gaw, myit ningnan ngu na tsun ai. 2 Korinhtu daw kaba 5 daw kaji 17 hta e gaw, Hkristu hta e ningnan hpan da hkrum ai, nga na tsun ai. Dai majaw anhte Hkristu hta e gawng shingyan ningnan myit ningnan, anhte gaw ningnan tai na sak hkrung hkawm sa wa ra ai, ngu. Nambat lahkawng na ga si rai nga ai, E, ndai gaw, escape, escape, lawt ai, anhte yubak mara kaw na lawt lu ai, ngu ai lam re ai. Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6, daw kaji 23 hta e, kaning rai nme law, yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga ai, Karai Kasang a chyeju kumhpa chyawm gaw, anhte Madu Yesu Hkristu a htani htana asak rai nga ai. Yubak mara kaw na lawt lu ai, ngu ai lam rai nga ai. Anhte yubak kaw na lawt lu ai. Yubak kaw na lawt lu jang e, nambat masum na W ngu ai gaw, wing ngu ai rai nga ai. Yubak kaw na lawt lu jang, anhte gaw hkye hkrang la ai lam hkrum na, hkye hkrang la ai lam hkrum ai majaw, anhte gaw awng dang ai sak hkrung lam hpe e lu la na. Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 daw kaji 13 hta e, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya wa a majaw, lam shagu hpe e ngai hkam lu nngai, nga. Dai majaw, anhte gaw awng dang ai lam hpe e, Karai Kasang kaw na hkam jan lu ai atsam hpe e lu la jang e, awng dang ai lam law law hpe e mung, anhte lu la na re, ngu ai lam hpe e tsun ai. Bai rai nna, nambat mali na ga si rai nga Y ngu ai gaw, yoke re ai. Ndai gaw, kandang re ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 11, daw kaji 29 hta e, Madu Yesu Hkristu tsun ai, nye a lam sharin la u, nye a kandang gaw tsang ai hte e hpai loi ai. Dai ni anhte sak hkrung hkawm sa lam hta e, Yesu Hkristu hte e rau rau sak hkrung hkawm sa na matu tsun ai lam rai nga ai. Yesu Hkristu hte e rau sak hkrung hkawm sa ai rai yang, anhte gaw awng dang ai lam hpe e lu la na. Nambat manga na ga si rai nga ai E gaw, anhte energy rai nga ai, n-gun atsam ningnan lu la na. Anhte gaw Yesu Hkristu hte e rau rau hkawm sa ai shaloi e, n-gun atsam ningnan lu la na. Nambat kru kaw na ga si rai nga ai A ngu ai ndai gaw, abandonment ngu ai, kabai kau da ra ai ngu ai lam ni rai nga ai. Anhte sak hkrung hkawm sa lam hta e matsat shabat, n hkru n kaja ai, manam shakram ai, anhte kyang lailen ni hpe e gaw, anhte kabai kau da ra nga ai. Ga shadawn, lawhpa ai, n ju n dawng ai, lagawn lamawn re ai, sadi n dung ai zawn re ai, masu magaw ai, tinggyeng myit, ndai zawn re ai ni, shatan nhkan re ai ni, shai wa, bra wa shangun ai, ndai zawn re ai ni hpe e gaw, anhte kau tawn da ra nga ai. Nambat sanit na ga si gaw, R, respect to God, Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ra ai. Anhte Yehowa Karai Kasang hpe e hkrit hkungga jang e, anhte awng dang ai lam hpe e lu la na re. Mi na Esaia daw kaba 42, daw kaji 17 hta e, shinggyim masha ni gaw gawk ngu sumla ni hpe e tawk nna, dai ni hpe e, ndai ni gaw anhte a hpara re nga na tsun ai ni hpe e, Yehowa Karai Kasang gaw shanut kau na, kaya jahpa jahkrum na re nga. Dai majaw Yehowa Karai Kasang hpe e hkrit hkungga jang, anhte kaya kahpa n hkrum na re, awng dang ai lam law law hpe e lu la na re, ngu ai lam rai nga ai. Dai majaw, 2025 ning hta e, anhte gaw awng dang ai sak hkrung hkawm sa lam hpe e lu la na matu, ndai hku na anhte sak hkrung hkawm sa wa ga, dai shaloi e Karai Kasang chyeju galaw ai sak hkrung hkawm sa lam hpe e hkam la lu na, awng dang ai sak hkrung hkawm sa lam kaw e hkawm sa lu na re ngu na, Karai Kasang a sak hkrung ai mungga hte e arau sha wenyi n-gun atsam jawm la ai lam rai sai. Madat hkam la ai ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.